Manera nos por a scucha Jesse y Juni caba, y Jesse mi ta mi ta den mi concepto e ta un biblioteca ariba pia, dus e ta e sa ful e historia aki. Sigur ta yena nos di emocion pa tende con hopi tempo caba, e deseo tambe tabata tey pa por tin un overdekte y asina por sigui continua pa desaroya e lugar aki. Nos ta mira karanan popular akinan, nos ta mira Bill, nos ta mira Kenneth, Jones, Willie, Jesse mes, ta esnan ku a traha na e lokalidat aki pa hopi aña. I mi a komprondé Bill ta un ku pa 29 aña a traha akinan. Entre nan, segun mi, tin mas ku 150 aña di trabou botá den e lugá aki, ku ta algu sigur di apresiá. Como kier, deporte ta mi pasion y deporte ta nos pasion, mi ta mira esnan kinan. Y cada hoben cu nos por brinda un facilidad, sea di scol, sea di bario, cu nan por yega pa practica deporte, nan ta desaroyando nan mes. Y ki bunita, mi mes ta nota awe tardi para kinan, lidernan cu ta wordo forma door di e vehiculo deporte, locual nos ta haciendo. I bo por mira, Jesse ta un di nan ku a bin for di esei deportista, awe ta un lider ku a signifiká hopi pa deporte den totalidat. Juni, e direktor, a konta su historia un rato pasá. Mi ta mira Camila, ku tambe ta den e trayekto kompetitivo ainda, pero tur ta duna di nan parti formando, wòrdu formá dor di deporte i bira lidernan di komunidat. I asina un kantidat mas di bosnan.